Бүгін 25 жыл болады халқыма. Үйде мен дұрыс та келді, артта қалды. Сауылдық мен сан сауыл. Төсінде бой көтерді сарам сан. Көркіне көзім қоймас астананың таңдауына. Чедіп міне алаш жұрты. Жас талап, бас жалап, бақытты жалап. Бұл бекем арбай тұтпан, намысын бұқып, елге болған. Қазағым тәуелсізден құламасын. Жастардың ұшы, тұлған құрба. Тәуелсіздің тәуекен, түбі ұрысын. Қырандай самға, кеңіткен кемдер ұсын. Қара шаңырақ аспай жиған отаным. Тағдыры, тіні, тынымы өзге ұлысын. Қасиет тұтпан, бойынан қазақ, жұрдының. Кемдерін көр, батысын мені шығысын. Жайдары жазды, шуақ үш жұр алашын. Көптеріні күлі, көркейтсін, дарқан даласын, жараптан тәңірі ояқсының бақ санасын, ұлағатты бар, ұлағаттар мен даласын. Баяндығылсын, егемен елдің ердеген бақ дейетсін, қазақтың әрдің баласын. Рахмет.